mida me näeme siin on siis meie Härma kooli ees kuulsaks atraktsiooniks. The Great River of Miina Härma. Sügavus on teadmatu, laius 30 sentimeetrit kuni minu pikkuseni. Meie arvutuste kohaselt on Miina Härma õue katva jääkilbi kaal umbes 175 tonni ja sellest moodustab jõgi vähemalt 10 tonni. Üks peamisi tegevusi, mis siin tehakse, on visatakse hea tükke sisse ja hüpatakse üle. Nüüd seda me demonstreerime kohe. Õnneks ma olen Genshin, et mul on double jump. What the fuck up? Nii, räägi. Mida me näeme siin? Vesi. Ma päikes peegeldab on küll. Värskendav talisuplus. Ma sen. Teisel pool jõge on siis, nagu me märjalt teada saime, Miina Härma soo. Seal on mülkad. Tundub nagu ostaks peale. Ei, seal on vesi. Peeter, saad rõve. Veits külma. Märg või? Kus ei peadu märg? Arvad või? Ma ei tea. Tõe.